Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam kicau mania Mojokerto. Lovebird Ocha milik Boker dari ATMSF menjadi raja di kelas perform lakber rutin KMM Kalang BC hari Sabtu tanggal 20 Juli 2019. Ocha berhasil unggul mutlak atas pesaing terdekatnya yaitu Lovebird Suling milik Aska Jaya yang juga tampil ngotot sepanjang gelaran kelas perform. Kelas Lovebird Perform adalah kelas Lovebird Fighter yang saat ini menjadi kelas andalan di KMM Kalang BC. Selamat untuk Lovebird Ocha, tingkatkan prestasinya, dan semoga selalu stabil. Salam hangat dari Kicau Mania Mojokerto. Jangan lupa subscribe dan like agar selalu bisa mendapat info video-video menarik berikutnya. Masih 2 9 masih 13 17 masih 13 20 masih 13 masih 20 lanjut 13 16 masih 16 9 masih 9 masih 9 masih 1 9 1 menit Bapak Juri masih masih selesai Bapak Juri. Nomor gantangan 47. Nomor C dengan poin 70. 18. Ayo 17 dipersiapkan sudah doa. Bisa dipersiapkan sudah.